3DO Podcast. Ola E. Mølgaard tusarnaagai. Yes, kiisami podcasteqattaarninni eqqaajuarnikuusara uku podcastit tallimat ingerlanerani tamakkerunarpakka eqqaallattaajuaannarlugu imaattoq pinerujatsigit qanormaa eqqartuigaangatta mentalikkut nakuussuseq ima eqqartorneqarnerani kimmi imaattortuaannarami, ilaajuaannarami arlaatigut kiisami piffissaqarluni pulaartuusoq. Aajuna tassa qujanaq pulaartuusinnaagavit. Yes, qujanarlu. Una. Peqqusisinnaagavit kiisami iluatsittumik. Imaattoq tassa Qeqertarsuarmiuuvutit taamanikkullu meeraallit timersorneq imaattortorujussuuvoq. Tassa timersorneq, qanoq. Timersortuullutit aallartipputit. Nukkassarneq siulliunngikkaluartoq kisianni arsartarnikuuvutit, badmintonertarnikuuvutit taavalu immaqa Qeqertarsuarmi angutini kisiartaallutit håndboldi nuannarisuunikuullugu soorlu. Qeqertarsuup imaat timersortarfiani håndboldilaartarnikuullutik eqqaamavara. Suu, tassa taakkua eksplosiviusorujussuunera aamma badmintoniminngaanniit pissinnikkaajusorujussuugami aamma taamanikkut. Taava håndboldimut immaqa aamma ataatama nuannarisariarmagu kingornullu taanna nuannarisarinikuuara aamma aallutillatsiarnikuuara GSS-imi håndboldertartuullatsiarnikuuara. Maani suu. Sullutit? Nooqqaarninni tamaanga immaqa efterskole kingorna tamaanga nuukkama. Taava håndboldertartuullatsiarnikuuvoq. Uma maani massakkut studionni issiaveqarpunga uanga qisuk. Taava aamma imaat Kimmip issiaviani qisuugaluaramik ullumikkut taarserpakka issiavii sequmittussaagunarmagit 130 kiilungajassuugami. Aamma ullumikkut 130 kiiluusimassaaq. Ullumikkut 130. Taamanikkut imanna Kalaallit Nunaat tusaamaneqarluarputit imaattoqqaaravit. Qanga aallartippama imaattoq. Kalaallit Nunaanni nukittuneqqusaannik eqqarsaatigiga. Suu, Kalaallit. Aap. 2017-imi siullerpaamik taanna ingerlappaat. Taava una aasariartornerani ukiakkut imaluunniit. Aap, ukiut sioqqullugu Tassami fitnessitartuunerugunga taamanikkut, nukittoreerlugu naturligimik. Ja. Taava imaat ingerlattalerpaa kulturaftenimi tassani. Taava peqataaniarlunga aalajangerama tassani aamma mindseteqarlunga imatut takkullunga ajugaarusullugu. Taamanikkut imaat nukkassarneq taama aallartikkakku 2017-ikkut nalaani imaattoq, siullermeerlutit Grønlandsmesterinngorniuttummaa immaqaluunniit. Suu, Grønlands stærkeste mand siullerpaaq. Aap, taava taamanikkut timersuutit allat imminereernikuuatit taava. Suu, uani Immaqa meerartaarnermi imaluunniit sioqqullugu Aarhusimiinnermi nalaani gastronomimik atuallatsiarnikuugama taava tassani nukkassarneq tassami aalluttorujussuullugu ilaannikkut ullormarloriarlunga sungiusartarlugu. Bodybuildingiusaaneruvoq taamanikkut isikkut pinerullugu sungiusartarlugu. Taava Aarhusimi uterama Nuummut. Tassani aappartaarlugu meerartaarpugut. Tassanngaanniit, eqqarsartariaasera aamma allanngorujussuarnikuuvoq ataatanngornermi kingorna. Taamanikkut imaattumut ilaaqqaaravit. Tassa taanna aallarteqqaarivoq ilaa 2017-imi siulleq. Grønlands stærkeste mand siulleq. Suu, siullerpaavoq tassani. Taamanikkut oqimaannerpaamut ilaavutit 105 kiilumummaa killeqartoq kisianni illit oqinnerugaluarlutit. Nå, ilaa. Ukiup tulliani taanna. Uagut siullerpaaq Aputsiaq Høy unammivugut tassani. Taava ukiup tulliani, Mikkel Kielmann Hansen Oqimaannerungaatsiarpoq. Nå, taanna uanninngaanniit. Danmarkimut, kalaaleq Danmarkimut tikikkiartortoq, ja. Yes, taava tassani immaqa 30 kiiluusissuarmi. 20-30 kiilo tungaanut oqinnerullunga ajugaallunga. Taava ukiut pingajussaanik immaqa mikisunuku nalunartunuku aat. Suu. Taava ukiut sisamassaanni Danmarks stærkeste mand tikisippaat. 2020. 2020. Taava 2021-mi, qanormaa tassani. Imaattornikuuvutit aamma. Soorlu una Grønlands stærkeste mand siulleq aappaalluugunarpoq. Taakku pereernermi taakku nalaanni ajugaagaangavit imaattoq eqqaaneqalaartuaannarnikuupput. Qanoq issagaluarpammita piniartut savaatillit. Aap. Tassa ukua aallaqqaammut nalunartittarnikuuara qanoq tigussanerlugit aamma qisuariarfigisarnikuunngilakka. Uanga nammineq ukua nuannaartorisakka, taamanikkut. Strongman nuannarisorujussuanngoriarakku tassani, YouTubekkut isiginnaallattaasalerlugit ilikkariartorlugit kikkuunersut nunarsuarmi nukittunerpaakut. Taakkua imminut taakkununnga sanillersuunniarsaralugu sungiusarneq aallartinnikuuvoq tassanngaanniit. Taava siullermeerlavilli soorlu takorloorsinnaanikuuiuk soorlu sinnattorupajaarlugu, verdens stærkeste mandimut ilaanissaq immaqaluunniit aqqutaa soorlu uanga, 600 kilometereqqaalerama 600 kilometer upperiuminaattorujussuunikuuvoq taamanikkut siullermik. Tusaamanngeriarakka aamma taama arpatsigisartut. Taama tusindeqqaalerama takorlooruminaattorujussuuvoq ilumut taamatut arpassinnaatigissanerlugu kisianni soorlu imanna, ima eqqarsartariaaseq allanngortarami ila ima anguniagaqartilluni angoreeraanni taava nutaanik ammaasinnaanngortaramik. Taava 1000 kilometer ersigeriarlugu. 1000 kilometer angugakku soorlu suna tamaat ersinarunnaartoq suna soorlu periarfissarujussuaq ammartoq. Tassanngaanniit 1000-iminngaanniit 3500 tassa ersigiunnaarlugu takorloorsinnaanngoraluarpara kisianni. Imminut upperineri tassami. Annertuserujussuarlu. Suu, tassa uanga aamma taamatut taanna uani imaattoriartuaarnikuuvoq kisianni soorlu uanngaanniit immaqa aallarteqqaarnikuuvoq 20-nik ukioqarlunga, meerartaaqqammerlunga. Suu. Meerartaarpunga 2013 januar 22, taava sungiusarneq suli nuannarisorujussuullugu piffissaqarfiginera killeqartoq. Ilaannikkut soorlu 45 minutsinik periarfissaqarlunga træneriapallattarlunga tassami sukkasoorujussuarmik immaqa pauserpianngivillunga intensivimik sungiusartarlunga. Taava tassanngaanniit eqqarsartariaasera aammalu timera anniartissinnaanera tassami. Resistentinngornerorujussuarnikuuvoq tassani aasariartornerani taamanikkut 260 kilo dødløftimi rekorderalugu mikigalugu taava imminut qaammatit pingasut tassami, periarfissillunga 300 kilo kivikkusullugu. Taava tassani, tassami ujartuinerit assigiinngitsunik sungiusariaatsit nerinerisut tamarmik, pilerput, tassami. Iliuuseqarfiginerullugu tassami. Sungiusarneq. Taava tassani qaammatit pingasut qaangiuttut kivippara taanna 300 kilo siullermik. Trænerneriinnaannginnami aamma nerinertaqarujorujussuarpoq. Taava Kalaallit Nunaanni nerisassat ilaat akikitsuunatik. Aamma aallarteqqaaruk sungiusaasoqarnikuunngilatit taava. Suu. Sungiusaasoqarnikuunngisaannarputit imannak taamaallaat tassa nammineq. Suut imaattoq allat, marsikumisaarlugit suut atortarpaat tamakku. Malinnaaffigisarlugit qanoq iliortarnersut, suut nerisarnersut. strongman iluani. Taava sungiusaasut siulleq imaattumiittoq. Englandimiittoq, taanna. Tassa suli taanna imaattoq. Allamik suli sungiusaasutaarnikuunngilanga. Kisianni massakkut sungiusaasoqanngikkallarpunga. Aamma misigilaarpunga ilikkagaqarfigerujussuareernikuullugu kisianni internationalimik peqqikkuma, peqartariaqarpunga. Suu. Soorlu malinnaatittariaqarpara suut pitsanngortissinnaanerlugit. Qanorlu. Taakkuusaramik, centralnervesystemimik qaqugukkut atuinissaq immikkoortitaartaramikku. Soorlu arpappallaaginnaavikkuit timi sequmissooq. Suu. Taava soorlu 70 procentiinnarmooqattaariarluni immaqa taava qaammatit pingasunut opbyggeriarluni. Ullut sapaatip akunnerani ullut qulaaluat tungaanut, pauserluni. Active recovery-llattaaginnaavereerluni taava unammilluni. Tassa taamanikkut aamma, tassa taamatoqqinnaaq imaattornikuuvutit. Qassima kivittussaagit, 380-iunngikkuni 400 kilo kivittussaallugu qaammatit marlunngikkunik arfineq-pingasut rekordit qaangernikuunagu sungiusarnikuuatit taassuma imaattoq. Suu, tassa eqqaamavara tassani immaqa 2020-miusimassooq 400 kilo siullermik kivikkakku tassa 401 kilo. Ja, soorlu. Piffissangaatsiarujussuaq sungiusarlutit atorpat. Imaattorlu tassami. Una rekordit angoqqusaanagu. Tassa, sakkortulaarsinnaasarpoq killiffigisaq nalorujoorlugu. Kisianni oqaluttuaannaajunikuugaanga imaat trust the process. Ineriartornerit, upperiinnassavit. Aqqutaani. Tassa uanga aamma sungiusaraangama soorlu una maajimut tuusinternissanut imaattoq. Ima sungiusaraakka qaammatit sisamaannaagaluartut qaammatit sisamat annikitsuararsuuvoq kisianni soorlu. Tassa nammineq planiliornikuuvunga una qaammat qassit angussavara tulleriiaallugit taamannak ingerlarsorujoorlunga. Soorlu misigigaluarlunga imaattoq immaqa piareersimanerlunga kisianni tassa sapinngisamik upperisariaqarpara ima planiliarmaleqqissaarlugu. Allat soorlu, arpannissannut eqqartuigaat aamma allat, allatut isummersortarput, allat soorlu siunnersuiniarsarisarput. Immaqa misilittagaqanngikkaluarlutik kisianni soorlu. Imaalioruk pitsaanerusut, imaalioruk pitsaanerusut kisianni imminut imaattortariaqarnikuuvunga. Soorlu allat tusaavallaarnagit nammineq planiliarmalittariaqarpara. Aap. Taamannak ingerlaarujoornikuuvunga. Uanga aamma tassa una misigisara massakkut soorlu timera ilikkarnikuugaarakku nammineq ilaannikkulluunniit soorlu sungiusaasumik naggataatigut ukua planiliai ingerlannerini malugisinnaasarpara qaqugukkut timera qasunersoq. Qaqugukkullu nukittunerusarnersoq. Taava soorlu sininnerusariaqarpunga qanoq annertutigisumik, qanoq nerilluarnerutigisariaqarpunga, imaluunniit nerinikinnerusariaqarpunga. Assigiinngitsorpassuupput. Timi naalaarnissaa aamma ilikkagassaagami tassani. Tassa uku misilittakkat imaattoq. Amerliartornerini imminut aamma ilinniarnerujussuusarami soorlu uagut arpannerup tungaatigut arpattartut sivisoorujussuarmi soorlu, arpakkaangama anniaateqaleraangama naluneq ajorpara una anniaat ulorianarnersoq ulorianannginnersorluunniit. Soorlu ulorianartutut misigigukku tassa arpannerup unitsissavara. Kisianni misigigukku una naamik uloriananngilaq ingerlarsorujoorsinnaavunga. Taava sumut killippugut? Danmarks stærkeste mand tassani unammiarnikuuvoq. Una immaqa mindset eqqarsaatigeriarassiuk taanna qaqinneqartaasimasoq. 2021 missaani sungiusarnikuungaarama tassami aamma imminut tatiginera qaffannikuungaarmat, kivitsinerit eqqarsaatigalugit. Pissangasaataarukkama. Soorlu unammisussaatillugaluunniit taamanikkut Danmarks stærkeste mand unammiarma maanga. Arfininngornikkut ajugaagama tassani. Aqaguaguani ingerlaannaq aallarpunga Englandimut. Taava timera qasuersaartinniarsuarlugu. Aamma tassani unamminermi nukikkasipajusappakka soorlu. Ajugaanissanni naammat tiinnarlugit tassami. 100 procenternaveersaarlugu. Taava ataasinngornermi Birminghamimut aallarpunga. Islandikkooriarluta Birminghamimut. Taava tallimanngornermi unammivugut Englandimi. Ullut arfinilliinnaat qaangiuttut. Tassani World Log and Deadlift Rep Championships. Aap. Ingerlapparput. Amatøriullunga suli. Sumi Arnold Classic ataanima? Aap, suu. Suu. Tassani World Championshipsiugamik. Ajugaavunga tassani. Oqaluttuassartaqarpoq taanna imaat. Spot Expo-rujussuugami ila angisoorujussuulluni, Arnold Classic. Aap. Soorlu bodybuilderit, crossfittertartut, UFC-rtartut. Sorpassuit, MMA-rtartut, tamarmik immikkut campeqartigisallutik. Taava tassani inersuup iluani inuit 20.000 isersimasinnaapput. Taava tassani puullaaqilerama unammiliivittussaallunga atleti imaat uninngaartarfiani siutequserlugu teqeqqumi imaattorlunga. Unammeqatissarpassuakka issiasut tassani. Halvanden timeinnanngortoq sinilernera. Iterlunga halv timeinnanngortoq tamavimmik peqanngitsoq qimaannarsimagaanga. Taava tuaviinnaq taakunngariarlunga scenemut, scenep tunuanut kissassipallak. Tassani aallarama Englandimut aamma taamatut eqqarsarlunga taakunngarpunga tassami. Ajugaanissaq siunertaralugu. Naa. Tamatigut taamaatsillunga angusarissaarnerujorujussuusarlunga malugit tassami. Eqqarsartariaatsimiingaatsiarpoq taanna. Joo. Aamma imminut upperivissorlunga taamatut. Ajugaangaatsiarpunga tassani World Championshipsimi. Angerlarama eqqaamavara misigissuserparpassuit atorlugit. Nå, tassani unammereeratta unnukkuani professionali isiginnaarpugut. Imaattoq. Tassami ukua uanga tassami qummut isigisakka nunarsuarmi nukittunerpaat kujuit. Aap. Qanoq arenamut immikkut iseriarlutik inuit 7000 isiginnaarlugit. Taava nuannisarsuarluta Aalandilu. Aappaaguani ukiup tulliani uanga tappikani. Tassa imaattoq takorloorsinnaavara tassani soorlu isiginnaarlugu uanga aamma tappikaniikkusuppunga. Aa, tassa. Imaattoq taamaakkusuppunga. Kisianni ukiut ataasiinnaagaluartut tassani isiginnaarakkit suli ungasittorujuttut isigigaluarput. Aa. Una eqqaariarakku imaattoq pissangasaataarussimallutit ajunngitsuuat immaqaluunniit soorlu una eqqaariarakku una, soorlu uanga tuusinteqqaarama 500-umuugunarpoq killillunga tassa affaa qaangereerlugu imaattorakku. Qamuuna psykiskikkut qulakkeerakku tassa naammassisussanngorpara. Taama inissikkama kisianni taava uani uanga ajortortarigamiuk pissanganartua tammarami. Tassa paasereerlugu naammassisussanngorpara kisianni taava nalunagu naammassisussaallugu kisianni taava aqqutaa ingerlaarujoorfissanngorpoq uanga. Aap. Mentalimik oqimaannerulisarluni. Suu. Aap, imaattoq. Aamma uani strongman iluani taanna sunniutaa Kiserliornartorujorujorujorujussuugami strongman. Joo. Suuusarlu. Ullaakkut iteruma kisima neriguma. Qasuersaaqqeriarlunga nereqqeriarlunga sungiusariaruma angerlaruma igaguma soorlu. Aatsaat unnukkut soorlu meeqqat ilagisararukkit. Tassa taanna. 3-4-5 tiimi innaqqeriissapput. Taava aamma tassa ingerlaannaavilluni taamatut. Soorunami assigiinneq ajorpoq. Kisianni una ulloq ilarujussuaq kisimiittarneq. Dag ind ud taamatuinnaavik ingerlaarluni mentalimik qasunarsinnaavoq. Joo, tassa taanna eqqaallattaagara imaattoq una. Makku angusarissaartut takugaatsigit tassa takusarpagut. Suut angusimanerai. Højdepunkti takusarpagut. Kisianni takunngisaannarpagut suumuna iluaniittut højdepunktianut imaattut. Aqqutaa, taakku. Aqqutaa. Nå, aap. Una, unamminerup iluani uanga iluaqutigerujussuarpara taanna pissangasarunnaarneq uterfigilaarlanga naammassinngeriaratsigu. Imaat pissangalluni nervesystem aallarsartoq tassami misiginartarami man brænder ud ret hurtigt. Aa. Soorlu nukissaarutipiloorluniusassuaq. Suu. Tassami. Soorlu nukippassuit atornerusarpakka taamatut pissangallunga asuli. Misiginarpoq taamatut. Taava nukissanik sipaarnarnerusoq. Soorunami, soorlu kivitsilivinnermut takkuttarpoq, adrenalin. Kisianni adrenaliniinnaavilluni taamatut pissangarujussuarluni. Ajoquteqarnerusutut uanga isigilaarpara. Uani soorlu langdistanceløberiunnginnatta. Aa, ila. Suu. Taava ukua momentit kivitsineri højst 75 sekundit iluanni periarfissinneqartarpoq. Aa. Imaluunniit 1 minut, 2 minut assigiinnajarpoq. Sivisuumik arpattartut ullunut tassami ulloq ikattukkaarlugu pissanganertaqanngitsoq kisianni qanoq sivisutigisumik pikkunaalliortigisinnaavit tassa ingerlarsorujoorneq taanna aamma takisoorujussuusarpoq. So, arpakkataa imanna arpakkusunnani ingerlarsortaarluni kisimiilluni taanna aamma illit misigisarsimassasoq sungiusaraara kiserliornerujussuaq pigisarput. Suu. Taava sungiusaqataasut arlaat takkukkaanni, nuannersiallarujussuartarpoq. Suu, tassa una sungiusaqateqallatuartarpunga qaqutikkut, kisianni aamma soorlu una massakkut sungiusaasoqannginnera iluarivara, nammineq aalajangersinnaagallarlugu qanoq uteqqilaarlunga soorlu immaqa inuusuttuunerni. Sungiusarneq nuannarersua-rnerinut. Programmi malinnarlugu uku imaattussuakka rutiininnguinnartarami aamma. Aap. Taava uanga nammineq planlæggikkannik ingerlatsisaqattaarninni nuannarileqqinnerusutut aamma misigigama aamma uani ajoquserujussuareernerma kingorna. Soorlu aallarsaannaavinnikuugaarama ukiut ikittut iluanni soorlu angusaqarujussuaruma taava tullia suna. Aa. Ingammik 2021, 22 tassani. Soorlu Englandimi ajugaagama angerlaqqammiusaannarlunga World's Strongest Manimi allagarsivugut imaassinnaavoq peqataasutit. Aajukua eventit sungiusarlugit aallartinniarlugu. Tassanngaanniit ekstremiusorujussuanngorpoq sungiusarneq. Taava februarip tungaanut dødløftimi maximi sungiusarpunga tassani. 410 kiloreernikuullunga ukiut siuliani. 425 kilo kivikkusullugu tassani. Taava tassani februarimi kivippara. Taava sinnera tassa World's Strongest Manimi piareersarlunga. maajimi unammivugut. Taava sorpassuupput tassani piffissami pisut ilai immaqa eqqartornissaat. Soorlu blodtrykkeri qaffasippallaarluni peqqigunnaartarlunga soorlu sukujuit assigiinngitsut. Sunaaffa aamma søvnapnøeqalerlunga allingaarama. Tassa imaappoq taanna anersaartuuteqarlunga sinittalerlunga allaat. Soorlu imaattoq. Taanna Englandimeersormat aamma World's Strongest Maninngortaqanermaat. Strongmanni ukua tamangajaavimmi peqarput. Imaattoruna eqqaaniarlugu taanna, Eddie Halli. Nammineq imaat itsinngornermi kingorna unitsippaa nalunnginnamiuk aamma imaattorluni. So, oqimaatsorujussuulluni. Nalunngilaa peqqinnanngitsoq tassunga. Tassa Eddie Hall ingasakkami una uanga anginerpaaffiga eqqarsaatigigutsigu 151 kiiluuvunga taamanikkut anginerpaaffinni. Eddie Hall uannit 3 centimeteriinnarmik angineruvoq. 196 kiiluunikuuvoq. So eqqarsaatigigaanni oqimaannerujorujussuusut. Tamakku. Ingasapput. Kalaallit Nunaanni eqqarnittoqaraanni mikisuarsuusaramik. Strongmannikut akornanni qanoq ippa. Angeqatipajaa anginersuit, aa. Tassa ukua asserpassuaqarpoq mikinerit akornanniippunga uanga. 145 kiiluullunga 1 meter 87. Mikinerpaat akornanniittarpunga. Soorlu 145. Una aamma assi eqqaamavara Eddie Hall angisoorujussuusoq. Assileqateqartoq makku imaattoq kammassuaq. Taanna Amerikamiormaa qanoq. Brian Shaw. Soorlu mikisuaranngoriasaartoq uffalu. Suu. Inuttaa takisoorujussuusoq. Tassa asseqarpugut aamma Brian Shawilu. Mikisuaranngorpunga aamma. Yes, taava sumummaa killittu. Nå. World's Strongest Man kingorna CPAP-eqalerpunga tassani anersaartuutit. Taava peqqisseriasaarpoq aamma timera. Soorlu allaannginnami sukkasoorujussuarmik mamittalertoq. Timera tassami soorlu sanneqqaneriit qasoqqasarunnaajusullu. Suna anersaartuut. Suu, tassa iluamik sinittalerlugu. Soorlu. Taava iltimi nammineq katersuisarpa immaqa? Naamik soorlu supuinnartarpoq. Søvnapnøeqaraanni imaakkami qinnga aqqutaa milittarami ila. Taava qannguilluni iltimi pinaveerluni. Taava taanna anersaartuut sakkukitsuararsuarmik supoorpoq. Taava silammut suporiaannaalluni aamma. Taamaammat supuararnerat taanna ammatittarpaa iluamik anersaartornissaa. Nå, okay. Taava tassami. Taassuma uanga anersaartornera malissavaa. Taava iluamik sinissinnaanngorlugu. Taava eqqaamavara 12 timer sinikkaluarlunga qasuernaga soorlu 1 timeinnaq uernalereertarlunga. Taava atulernerata kingorna iluatsillugu atorakku siullermik ippinnarami aallaqqaammut sungiussassaagami. Siullermeerlunga atorakku iluatsillugu 4 timeinnaq sininnikuullunga soorlu qasuerujussuarsimallunga, sivisoorujussuarmik taamatut misiginikuunanga. Tassami. Villiannarmik ingerlanikuusimallunga. Soorlu. Qasuinnaavikkaluarlunga ingerlarsuinnaavillugu sunaaffa peqqigunnaaraluarlunga. Taava imaattoq. Tassami aamma nukkaqqikkama sanigorneruvunga kisianni. Sveriges råeste tassani Sverigemi nukittunerpaakujuit peqataasoq qaaqqusaaguma. Peqataareernikuullunga ukiup siuliani. Corona pileruttornerani. Eller hvad? Aamma qaangiukkiartoq asukiaq. Kisianni taakunngarpunga aamma tassa eqqarsarlunga ajugaaniarpunga. Joo. Mindset taanna soorlu. Aamma 25.000 kontant. Præmie tassani. Taava Taakkua pinngikkaluarpakka kisianni plus. Taava immaqa eventini kisippaat pissanganarsigaluarpoq tassani. Kisianni unammissutsit ataatsimik ingerlanerliungaatsiaraluarlunga suli pointikka naammallutik ajugaavunga. Tassa maani Kalaallit Nunaanni unammisassaqannginnera unammiarniaraangakkit kisianni tassa allamut aallartariaqartarputit. Tassami taamanikkut naluara massakkut unammisitsisoqartarnera massakkut maani Kalaallit Nunaanni killeqarnermut. Ja, una teknikkikkut aasiit. Imaattoqqagunartoq. Naa, uannulaarlu. Naa, tikkilaarlu. Immaqqagut. Ikumanikuugami una immaqa imaattortoraasiinuna. Aap. Ikumateriartorunarakku una. Kisianni ajunngilaq ingerlaqqiinnassaaq uanniiginnarallassooq. Yes. Erniinnarannguaq ikeqqissoq. Yes. Sungiuppugut Sveriges råeste. Sveriges råestemukarpunga Arnold Classicimut Birminghamimi tassunga professional showimut qaaqqusaareerlugu. Taava Sverigemi ajugaavunga. Tassani nødinngilara-luunniit qanoq oqartarpat, ajugaanera malugerpiarnaguluunniit aqaguani iterama tassa til næste. Aap. Soorlu tullianut. Ingerlaqqereerlugu. Soorlu qasuersaarneq ajorlugu. Suna tamarmi sukkaanneq. Misigilaarpunga tassani piffissaq Arnold Classicereerlunga. Aamma Grønlands Stærkeste soorlu brændt ud. Aa. Tassa nungutiivil. Suu tassami. Tulleriiaarnermut suna tamaat. Ja, tassami. Una Jeg glemte at nyde det, qanoq oqartarpoq. Soorlu nuannaarutiginagu malugivallaarnerlunnik ajorlugu. Immaqa soorlu aamma Eddie Hall imaattoqqaarami, qanormaa, 500 kilo kiveqqaaramiuk højdepunkt anginerpaajugami, taava anginerpaajugami tassani. Taava imaalinikuugami suna tullinnguussava, ila suna ila, pissanganartumik imaattorniaruni una angujuminaattorujussuugami tullissaa sunaassava. Tassa taanna maluginikuuara aamma soorlu kiserliorsuarsuarluni sungiusarnikuulluni sakkortuumik ullorpassuit qaammatit pingasut nalinginnaasumik soorlu isolereqqasutut pinikuulluni højdepunkterujussuarluni soorlu unamminerup ajugaaneri ukua eqqarsaatiginerugakkit soorlu inuppassuit akornanni opmærksomhed angisoorujussuusoq nuannisarujussuarnikuulluni aqaguani soorlu susoqarsimanngitsoq. Soorlu suna tamarmi uneriasaarluni. Aamma taanna allatut misiginartartut misigivara. Imaattoq, tassa taanna aamma massakkut imaattoq aqqusaqqavaa. Una, Dave Proctor, tassa taanna Canada akiani akianut arpannikoq ullut 67, 7200 kilometer, ullormut 105 kilometer arpattaarlugu. Taava naammassiartornerani sequmeqqasorujussuulluni, skadeqqalluni. Naammassiartornerani allaat ima eqqarsaleraluarpoq tassa suna tamaat unilerami imaattoq. Soorlu naammassippagu tassa tammartussaagami suna tamaat. Taava eqqarsaleraluarluni immaqa naammassiuk aamma utimut arpaqqikkuma. Aap. Taamannak immaqa apuukkuma utimut arpaqqiinnaruma. Ulluinnarsiutaata imaattoq uninnginniassammat. Aap. Taava naammassimmagu Eddie Hallip aamma aqqusarnikuusaa tassa aqqusaarpaa imannak. Tassa nalunngereersimavaa sapaatip akunneri immaqa marluk pingasut, annikilliulaaqqasussaalluni depressionilaarluni. Una, tassanngaanniit suna tamaat uneriasaartussaagami. Taava arpattartoqataasut oqarfigaat qaammatit arfinillit qulingiluat missaanni immaqa sivisussuseqarumaarpoq. Taanna imaattoq. Qaangerniarnissaanut højdepunkterujussuaq imaattoreerpat qaangerniarnissaanut. Taamanikkut qassimaarparpa 22-miugunarpoq. Taava 25-mi dokumentarit aatsaat imaattoq saqqummerami. Naalernerani oqaatigivaa ukiut pingasut qaangiutereeraluartut naluaagooq suli immaqa qaangersimanerlugu. Angusaqarujussuarnerit taakkua ilisarnarfeqartorujuupput taamatut sunniuteqarsinnaaneq. Nå. Taava ajoquserninnut immaqa ingerlaqqeriarutta. Qanga ajoquserpit? Tassa uani eqqartukkagut kingulliit Arnold Classicimi peqataavunga. Taava Grønlands Stærkeste Mand 2022-mi, hamstringimik kittorartoorpunga. Taamanikkut. Taava taanna Aningupallappara sungiusarlunga aallarteqqippunga immaqa halvanden måned. Islandimi aamma unammivunga. 3 uger efter suli ajortoq. Taava inuuneq ingerlavoq. Qassi marsimi World's Strongest Manimut allagarsivunga decembarimi imaassinnaavoq peqataagutit sungiusarlutit aallartinniarit. Taava invitation takkutinngitsoorluni. Taava pakatsersuarpunga assorujuk, imminut kamaallunga præstationikka amigartut nalunagu soorlu. Pisinnaasakka annertunerusut nalunngikkaluarlugu underperformeqattaarnikuullunga unamminerni. Taava eqqarsartaatsimut uunga killikkama, nå, jeg skal begynde at slå alle sammen. Kikkut tamaasa ajorsartitalertariaqarput. Aamma nunarsuarmi nukittunerpaakujut. Tassani sukkasoorujussuarmik aamma nukkakkiartorlunga aallartippunga uani overheadimi nukittusarpunga soorlu lockikuinni. Kisianni tassa soorlu 200 kilo tassami kivikkusulerakku, tassunga killikkuma nalussanngilara, jeg er en af de bedste i verden. Taava tassani sapaatip akunneri pingasuinnartut 180 kilo kivippara oqigalugu marloriareernikuuara siornatigut Sveriges Roligstimi. Taava sapaatip akunneri pingasut qaangiuteqqittut 190 kilo. Misigalugu tassa artunngilara kivilerpara. Kiveriarnerani niunni ajariarnerani qummut sakianniippoq, taava niunni qummut ajariarnerani seqqorpallarujussuartut tusaavara. Taava timera aqullaaginnarpajulluni soorlu allarutitut nakkaasilluni. Seqqorpallarujussuarnera tusaavara susoqarnersoq naluusallugu, nalallunga natermi. Isigaanga sumut tamaanga sammissut takusinnaallugu. Taava panikkiusallugu tassa isumaqarlunga napiinnarlugu. Imaattoq. Nikuinniarsarillunga aallartikkama ukua quadricepsit sukannerani seeqqukka ukua saanertai qummukarami. Taava soorlu itersanillutik seeqqukka soorlu. Isigalugit amiilaarnartorujullutik. Taava soorlu aqullaaginnarpunga nallagarlunga. Inunnguaq kammaginerpaasara qiviariarlugu oqarfigivara: Jeg tror, jeg holder pause et par år. Soorlu. Niuk atorsinnaajunnaarallarlugu. Taanna TikTok sumunnuna ikkukkit? Suu, ima Instagramimi aamma ikkuteqqammerpara. Taava sakkortulaartorujuuvoq taanna piffissaq. Sapaatip akunneri qulingiluat nikuinngivippunga. Rullestolerlunga niukkasiaaqqasut peqissinnaajaajuartillugit. Sapaatip akunneri pingasut qaangiutiinnartut niuk nunguissorput. Qaammaqa skaderput ukiut kingulleq. Ukiut marluk affarlu. Ukiut marluk affarlu. Ukiut tassami cirka. Marsi 18-ianni. Ukiut marluk qaangiupput. Taava tassani Napparsimavimmiippunga. Tigullualaarpara aamma kisianni soorlu ullut siulliit allaanngilaq pujorsuup iluaniilluni. Nå, taava kisianni eqqumiittumik seeqqukka anniaatiginikuunngilakka. Aatsaat ukua mamereerneranni qilerui iluaattarput kisianni anniaatiginikuunngilakka. Eqqumiigisarpara taanna eqqaaneqartarmat seeqqukkut ajoquserluni annernarnerpaasaq. Taava singernerani pinerani arfineq-marlunnik skrueqarpoq. Taava takisooq ataaseq peertinnikuuvoq. Ukioq ataaseq qaangiuttut. Kisianni ukua seeqqukka trådeqarput kittoraqqinnginnerussammata. Iluaattorujuupput taakku suli iluaattarput kisianni aporfiginagit sungiusarlugit ingerlakkakkit. Allaat massakkut uunga killippunga squatteraangama ajoqusinngikkallarninni, fleksibiliteteqarnerullutik soorlu tassa imaappoq ammut tamaat squattersinnaanngormat. Taakkua immaqa aamma aallunneri peqqutaapput. Kisianni aamma immaqa nikuissinnaalerama ingerlaannaq mindsettera imaakkami naak uanga, jeg er ikke færdig. Uteqqinniarpunga. Kisianni aamma tassa taanna apeqqusernikuunngilara ajoquseqqammeraluarlungaluunniit. Kisianni sakkortunerpaaffia nikueqqaalerama tonsioriaqarlunga soorlu tamakku seeqquiarneq. Aap. Imaattoqarluni. Illuttut. Imaluunniit nikuittalereerlunga, tassami. Pisunniuteqaqqaarnikuugama aamma pisunneq ilinniaqqaqqaarlugu. Taava taamaaseqqammiinnartunga fysima imaattoorlugu. Issiavimmi issiasunga. Talitit atornagit nikuigit. Taava ila soorlu talikka atornagit nikueriarama. Taavalu aamma 120 kilo taamanikkut. Niukka, kaagaluartut. Taava soorlu nikueriaruma taanna misigissuseq kivitseriarninni eksplosivimik niukka atornerani kittoraraama seeqqukka. Tassani immaqa nikueriaqattaarlunga 10 minutsit sapileqattaarlunga kittoralerput. Taava kamaammerlunga aasiit, fuck it, kittorarniaruma kittorarumaarpoq tassani nikuippunga. Taava quleriarlunga nikuippunga. Ingeqattaarlugu. Taava ullormut marloriarluta taamaasiortitaasalerpunga. Taava tassanngaanniit tassa siumut ingerlarujoorpoq, comebackeriartuaarnera nuannernikuusorujussuuvoq. Tunumut qiviassaguma nuannisarneruvungaluunniit immaqa. Fordi imaat soorlu siuariartornera sukkanerusutut misiginarami soorlu pitsanngoriartornikka ingerlaannavik imaattorsinnaallugit. Malinnaaffigisinnaallugit. Ja, tassami ila una skadeernerpit kingorna soorlu isaseerlugu allat soorlu isaseerlugu periarfissikkaluarpatit kisianni massakkumut qiviaqqikkaanni soorlu skadeeqqanikuuvutit sivisuumik massakkut killiffiit suli nakuunerpaavutit maani Kalaallit Nunaanni. Soorlu sivisoorujussuarmik pauseqqareerlutit. Tassa, aamma taanna uangaalluni pakatsinarfeqalaarpoq soorlu. Uteqqiffissara neriunnikuugaluarpunga pissanganarnerussaaq. Tassa aamma taakku imaattoq soorlu. Imaattoruna soorlu Jannik maaniittoq ilinniartuuterput oqilanerpaamik Kalaallit Nunaanni aamma taanna ima unammillertissaqannginnami maani, unammillertissaqavinnginnami. Taamaammat imaattoq, neriunnikuullunga misigilaassagaa Island Gameseriarami allat pikkorinnerusut takulaarniassagamigit. Taakaniikkami allat siuarsimanerorsuartut takusinnaavai, kisianni tassa ilimagereerpaat tassaniissasoq. Taava maani Neriunnartarami imaattoq. Tassami, Kalaallit Nunaanni imaattoq unammillernartoqalaarnissaq pisariaqartarami, peqqinnarami soorlu. Imaattoq, kisimiikkuit imaattoq. Suminngaanniit imaattoq. Ujartuinissaq imaattulertarami. Suu tassa taanna misigingaatsiarpara. Kisianni suli una nuannisaatigerujussuarpara Ajuusalaartuugama aamma. Qeqertarsuarmiuugami tupinnakka. Immaqa ajoquserama marsip 18-ianni. Taava tassani sapaatip akunneri qulingiluat pisussinnaagatta. Tassami nikuinngivissorpugut. Taava tassanngaanniit juuniminngaanniit juuni 21 missaaninngaanniit pisuttalerpunga, taava sungiusarlunga aallartippunga, Don Joeqarlunga dødløftertalerpunga soorlu. Ajoqusernerni ukioq affaannartoq 300 kilo dødløfterpara. Tassani ajoqusingajappakka. Tuaviorpallaartut. Aap. Malugisaqarlunga seeqqunni annikitsumik kittorartoq. Qarpalukkunartoq. Taava taassuma kingornississuarnerusumik sungiusarpunga. Ja, aamma soorunami imaattoq uku soorlu annerujussuarnerup kingorna amerlasoorpassuit tassa, soorlu ilinniartoraanni biileqatigiit eqqartullatsiaratsigu, immaqa eqqartullatsiarakku soorlu, ajoquserujussuarnerup kingorna imaattoq tassunga misileeqqinnissaq imaattoq psykiskikkut nakoorujussuusariaqarpoq una soorlu kivinnikuusat, skaderfiginikuusat taannaluunniit imaattoq soorlu allatioqqinnissaat qunugissagaluarpaat. Uani tassunga killinnera ingerlaannangajak anigornikuuara. Nikuissinnaanngorama ingerlaannaq videoqarami nassaarilaassavara nipaa tusaatissinnaavara tusaarusunneqassasoraluunniit. Immaqa video nipilersuuteqannginnami tassani. Taava nipaa ersarittorujussuugami seqqorpalunneri. Taava Joo, taanna nikuissinnaanngorama ingerlaannaq sapaatip akunnerani pingasoriaq quleriaq toqqaannaq isiginnaaqattaarlugu. Timera sajuttuinnanngortarluni pisoq traumaqarfigillugu. Kisianni tassa imminut presserlunga sunniutaarunnissaata tungaanut taamatut isiginnaartarnikuuara massakkut ajornaq ajorpunga takusinnaasarpara. Tassa imaattoq traumaqalertarami ila sakkortuumik taamani misigisut. Trauma sunaluunniit anigorniaraanni gå igennem det, føl det. Qiviarsinnaasariaqarpat. Soorlu sorsullugu. Tummaataralugu. Uanga imaattumillu soorlu allaanerujussuugaluarpoq kisianni feeriarluta imaattumik Thailandimi inuusuttuullunga. Immaqa qassinik ukioqarpunga 16 17 missaani scooterinik inuullunga kisianni scooterigatta anaanaga tunuaniittoq. Taava ingerlaarujooratta. Ingerlaarujoornitsinni siallersuaalerami taava biilit saatsinniittut immaqaluunniit talerpiata tungaaniittut saamimmut sangoriasaarami. Taava ingerlaarujoorninni bremsi allattariaqarama suunngitsunnguamik. Bremsi allannerinnanni siallingaarami ingerlaannaq imaattoq scooteri tassa imaattoratta, ajutooratta, sisooqqaarlutalu amera malugalugu soorlu aqqusinermut imaattoq kalerujooraa. Taassuma kingorna imaattoq. Uanga ajorpallaanngilaq anaanaga tunnerlunnermini imaattoq, qanoq soorlu taartingajattutut imaattoq, misigisaqalerami. Taava taassuma kingorna aaqqiimeriarami taava imaattoq tassa ilimasulereerlunga tassa uterujuulerpugut pisiniarfissuarmukarniarluta tassa imaattoq skuuteratta taakugaanut. Uterujoorniarnissamut eqqarsalereerlunga anaanaga oqarpoq naamik pisiniarfissuarmukassuugut tassa. Naammasseqqaarlugu. Soorlu uanga taannaarannguaq soorlu traumaqaleriaareerlunga. Pissangagilaalereerlugu naamik taakugassuugut. Tassa taakugarpugut. Qiiaammerna. Tassami attortinnarpoq uanga aamma taanna misigissusia tungaatsiarakku uani. Aajuna nipaa, tassa video aallartilerpara. Video takuinnarluguluunniit taanna nipeqanngitsoq. Aap, aajuna. Tassa ukua seqqorpallattut pingasut. Seeqqukka illuttut tukittuariarlutik singernera aamma nipillugu. På halv sekund iluani tamarmi. Taamaaleriasaarput. Isiginnaartut aamma tupaqqaqataalaarsimassapput. Suu inunnguaq misigiluagaluunniit uannit sakkortunermik kinguneqarpoq. Tikka uannit sivisunerujussuarmik takunikuunngilaa video. Soorlumi kisianni takunikuugaa massakkut. Aamma immaqa aaqqilluareertumik takoreeriaramiuk. Ja. Taanna. Kisianni tassa una video tassani imminut pinngitsaaliillunga isiginnaaqattaarnerani. Tassa imaattoq. Anigupallannikuuara. Kalaallit Nunaanni psykikinnerpaat, discipliniinnerpaat ilarimmatit taanna tassami soorlu isumaqartoq taamaat aqqusaareernikuullugu trauma immaqa qaangerniarnissaanut qanoq iliorsimanersutit immaqa aamma allat tassa atorluarsinnaavaat, atorluarumaarpaat unittuuginnarnatik. Tamakkununnga uanga tunngatillugu tassami aggressiviusorujussuugama tassa imaappoq imminut sissuernanga anigorniartarakkit. Taanna hver menneske har sin egen tempo. Aap. Taanna eqqaamasassaavoq, imaassinnaavoq allanut arriinnerusumik pisassaasoq. Taamaammat immaqa kisianni unammillerusunneq taanna pigisariaqarpoq. Tassaassaaq. Taava tassanngaanniit ajoquserninni 300 kiilerpunga ukiup affaa qaangiuttoq. Taava tassa tullia 400 kilo dødløft. Taava taanna anguniarpara eqqarsarnikuugaluarama ukioq ataaseq qaangiuttoq. Kisianni sungiusarninni kivitsisitsisoqallattaaleraluarami aamma soorlu dødløftimik konkurrencesertitsisoqarniarluni. Taava taakkua utaqqisarlugit. Soorlu sungiusaraluaruma aflysissinnaapput. Aap. Psykernarsilluni naggataani taava, nå, ajunngilaq ukioq ataaseq affaq qaangiuttoq. Kivippara aatsaat 400 kilo. Taava Tassanngaanniit massakkumut ukioq ataaseq sipajaaq qaangiuteqqereerpoq. 420 kivinniarlunga aalajangerpunga immaqa kingullermik 400 kilogram aamma qanittumi. Takulaariarlugu uani sivisunngitsunnguaq qaangiuppoq. Taanna imaattoq. Marloriarlunga kivereernikuugakku uani 400 kilo. Nej. 13. juli. Taanna kivinnerani misigigama, nå, der er meget mere. Aap. Taava kammalaatikkut oqaluutillattaallugit, hvad skal jeg gå efter? Suna kivissanerlugu aperillattaakkusullu. 420. Ajunngilaq. Taava tassanngaanniit atagu 13. juli. Qaammatipajaa. Qaammataanngitsoq immaqa sapaatip akunneri pingasut. Imaattoq. Toorip kivikkaa 505 kilo sapaatip akunneri qaangiutigisammat illit. Aap. Suu, taava tassanngaanniit, timera 400 kiloerninni dødløftillattaavunga soorlu oqimaagivallaanngisakka tassa uani 320 tallimariariarlugu, 350 aamma pingasoriarlugu. Taava sapaatip akunnera tulliani 300 kilo tallimariaqattaarlugu. Taava tassanngaanniit ullut qulaaluat iluamik sungiusanngilanga, aalatilaaginnaqattaarlugu, dødløftilaarlugu oqitsuaraarannguanik soorlu 100 kiluusannguaq. Timera mamisarluarlugu. Taava una soorlu 420 kiilerpunga. Iluatsippoq misigissuserparpassuit soorlu. Ajugaasutut misigalunga attortillunga tassami nuannersumik qiassartutut misigivunga tassani. Taava kisianni aamma una det er på ingen tid 420 angunera. Nalinginnaasumik taamaattumik kivitsiniarlunga piareersarlunga aallartikkuma qaammatit pingasut. Taava maannakkut misigivunga sungiusaqqilaaruma 1000 pund angoriaannaallugu. Taavalu unammisartuugallarama 145 kiluusarpunga massakkullu 127-mi 130-mi nikerarluni. Taamaammat oqinnerujussuugaluarlunga styrke uteqqippoq tassami. Taamanikkutulli pajaaq uteqqereernikuuvoq taanna assorujuk. Ajugaasimaarnarpoq uanni nammineq qamani soorlu ajoqusernerma kingorna. Imanna soorunami isumatusaarlutit nalunngeqqissaarlugu qanoq ilioruit taakku angusinnaavat misilittagaqarfigereerakkit soorlu ilaa uku aallarterlaat imaattortaramik soorlu sapaatip akunnerikkaarlugit soorlu sungiusarpata. Una angunikuusara sapaatip akunnera tullia angoqqissavara. Tulliani soorlu personlig rekord, tulliani personlig rekord. Kisianni illit taamaanngilatit. Soorlu aamma arpattartuni taamaattarput. Arpattartut sungiusaraangamik imaattoq pulsit malinnaavigisarpaat qaffasippallaassanngillat taamatut ingerlaaruit pikkunaattut ingerlaarfigeqattaarlugu aatsaat tassani imaattorsinnaasarput. Opbyggerujuusaqqaarlugu aamma. Suu, tassa taanna nervesystemi nukkatsikkiartuaarlugu aamma. Timi pisinnaasaa taava tassani naggataani nervesystem atorujussuarukku sequmeqqissutaa aallaqqaataani aamma opbyggerujuugassanngorput. Maxeqattaaraluaruit. Ingerlaannavik sequmissaaq. Suu. Killormut aallartarput timi. Iluaattorujuusarput tassunga killilluni. Iku apeqqutaatillugu sungiusaqattaalertoraanni. Timi sequmipallattarpoq sukkasuaq. Immaqa imaattoq tamakkununnga immaqa ilisimasaqarpallaanngitsut immaqa ippigisartagaa taanna utaqqikatanneq. Utaqqikatalertarunarami immaqa soorlu sooruna qaangersinnaanngikkiga una. Suu, maks. Ja, sorpassuupput tassani utaqqikatanneq taava aamma inoqarpoq aamma bekræftertariaqaannaavikkaa qanoq nakuutiginerlutik. Soorlu 300 kiloqattaaq, soorlu nalunngisakkaluunniit ilai sungiusartut oqaluukkaluarlugit. Soorlu ukua ukuulut kivikkukku pitsaanerupput unammileruit una misilikkumaarpat. Taava artornavianngillat. Taava bekræftertariaqarlugu suli usikariunerup pianik immaqa. Taava timi qasutittoorlugu unamminermi itigarlugu. Soorlu tassaneerrattarput. Uanga taanna qujanartumik sungiusaasunniit tigunikuugakku. Det er bedre at vente. Utaqqilluni pitsaanerup. Suu. Ullormut qassit kaloriat nerisarpiuk? Massakkut allaasorujuuvoq nerisara. Taamanikkut det var nødvendigt pisariaqarnikuuvoq nererujussuarlunga assut. Taava massakkut uaniinneruvoq oqilivallaarnaveersaaginnarlugu. Timera peqqissuutillugu muskelmassera paariinnarlugu. Taamanikkut ullormut tassami qassit kaloriat? 8000. Imaattoq. Taavalu aalanerpaani ajorlunga imatut forbrænerivallaartarnanga. Taanna canadamiu arpattoq akiani akianut. Aap. Taassuma arpannermini ullormut tassa nerisarpaa 8000 til 9000 kalorier. Inuttaa arpassuarsuartoq. Ullormut 105 kilometer. Taamaattorli. kiilut imaattoq ilanngarput. Tassa, forbrændingersuarsuarsuaq. Tassa, aamma aallartikkami sapaatip akunneri siulleq ullut qulipajaat siulleq coronaqarluni. Tassa. Qitimigut anniaateqarluni. Imaattoq qitini skadernikuugamiuk imaattorluni. Ernini, ja, kakallugu ingerlaarlutik tutinerlulluni. Skadernikuugami. Taava isumaqartaraluarama arpannik nuannarisuummagu arpakkaangat nuannisartarsimassasoq kisianni atuakkiaa atuarakku ullormiit ullormut angusartakkani tassa. Arpakkaangat soorlu coronarujuunnaallioraq silarluttooqattaaq uanga ulloq ataasinnguaq misigilallakkakku sequmillunga taava takorlooruminaatsorujussuullutik qanoq isillutigu uku taamatuinnaavik. Mentali. Ingerlarsorujuuginnarsinnaasoq soorlu. Goggins mentalitet. Gogginsi, imaattua soorlu. Personlighed taanna soorlu. Paasiuminarpoq taassuma taamatut taamaattuunera. Kisianni Dave Proctor imaattuusorujussuu, eqqissisimasorujussuugami oqaasipiluttuunngitsoq. Taassuma suminngaanniit pisimagaa. Immaqaana pangerlutik pigisaa. Tassa imaattoq aamma konkurrencemenneskejorujussuit aamma taakku pigisarunarpaat. Uanga aamma taanna pigivara ajorsarlunga nuannarinngitsorujorujoq. Badmintonertarallarat eqqaamasimassavat taamanikkut. Kamattorujuusarnikuuvunga. Soorlu kukkulaaruma imminut kamaallunga. Taanna immaqa atorluartorujuusarpara assut uani timersuummi nukkassarnerup silarsuaani. Ja. So. Taamanikkut pointimik annaasaqaraangamik. Suu, imminut Suu, niukkut imminut annaasaqattaarlunga pisarneq. Tassami. Taanna qujanartumik nukkassarneq pigilernikuuvoq. Uani inuunerma affaa sinnerlugu massakkut. 16-inik ukioqarlunga aallartikkama massakkut. Ippassaanissaani. 13-iani 33-nik ukioqalerpoq. Tassa aallarteqqaaraangagu hatereqalaartarluni soorlu. Allanut sanillersuunniarsaralutik kalaallit allanut nipangersaqqaarnikuuvoq massakkut. Tassa nalunngilatsigit tamatta Kalaallit Nunaanni nakuunerpaaq. Taavalu soorlu ima siuarsimatigaat Kalaallit Nunaanni personlig rekordiliugut grønlandsk rekorditigut. Tassa taanna uanimi takussutissaqartuaannarami ila videoliarisarpakka tamarmik. Taava Indtil vi har set det. En anden. Ja. Taamatut tassani misiginarpoq. Tassa uanga aamma arpalerama pingaartinnikuuara tassa passimioqassuunga taavalu illup iluaniissanngilanga. Taanna apeqqusersorneqarnissaq. Isummamma sapertussaammat tassa silamiittariaqarnikuuvunga ingerlaarlungalu. Taava aamma sungiusaasunngulatsiarnikuugaluarputit. Tassa una imaat sungiusaasuussaguma una inuttaanut apuunnikuuallaannginnakku kisianni soorlu qaammat ataatsimut pisivoq. Klienteqassagaanni inernernillu soorlu siunnersortartussaavara, oqaluttartussaavara, videonik nassittartussaavaanga sungiusarnermi. Taava uanga aatsaat takusinnaassavara qanoq imaat siuariartornersoq. Qanorlu iliussanerlugu. Taanna uanga sungiusaasoqarninni pimooruttuaannarnikuugakku soorlu opdaterillattaallugu qanoq misiginerlunga, qanoq kivitsinerit innersuut anniarsimaguma imaassinnaavoq sungiusarneq tassa programmi naammassinngitsoorsimagiga. Soorlu tamakkua immersortarpakka taamanikkut. Taava uani programmiliussisaleraluarpunga. Taava aamma uaniikkaluarpoq aamma taannaasoq oqaluuttassaagut. videonnassittassavaanga. Taava taanna iluatsippallaarnikuunnginnami. Taavalu qaammatit ilaannikkuinnaq piumasarlutik imaat. Programmini. Taava taanna paasitikkusunnarpoq sungiusaasoqarusukkussi ataavartumik qaammatit tamaasa opdateeriillusi. Suu, tassa. Talenti aamma naammanneq ajorami. Talenti naammanngilaq kisianni aamma tassa takutissinnaasariaqarpoq. Ilumut qanoq perusutsiginerluni. Perusunneq taanna. Uanga aamma soorlu paasisinnaavara ilaannikkut nukissaqartarsimanngippata videonnassiussuit. Kisianni hvis man virkelig vil, taava taamaasiussaaq. Uani avaqqunneqarsinnaanngilaq stolthedi siulliullugu soorlu kivitsinerit kusanarpallaarsimanngippata nassiunnagit imaluunniit tassa suna tamaat isigisinnaasariaqarpara uanga aamma nammineq tassaniinnikuuvunga. Soorlu pitsanngorsinnaajuaannarpoq sunaluunniit uanga massakkut aamma suli pitsanngorsinnaajuaannarpoq. Taamaammat imaanngilaq uangaagami tassami ajukkunnassasoq imaluunniit. Ima kukkunik nuannarineq ajoratsigu suna tamaat perfektiutikkusuttaraluaratigu kisianni kukkunngikkutta imaattornavianngilagut. Tassa una egomissinnaannginnami siuariartorneq. Imaat soorlu imponererniarsarisassaanngilanga. Sungiusaassaguma. Kisianni takusariaqarpakka kivitsineq. Suu, alla aamma uku arsartartukujussuit soorlu. Imaat sukangasoorujussuusarput. Sungiusarluarsimanngippat ingerlaannaq soqutiginngilaat. Soorlu imaattorluunniit. Manchesterimik arsartartuugallaarami imaattoq. Keane. Ima, disciplinerartigaa kammalaatinilu neriartoqatiginiarami isumaqatigiissimagami soorlu. Piffik uani naapissuugut, naapeqqinnaassaagut. Taava taanna neriartoqatiginiagaa taakunngarami Keane taakaniinngitsoq. Taava apeqqutigalugu sianerfigalugu sumiippit? Naa, iniminukareersimasoq, allamukareersimasoq, sooruna. Fordi han tog ham ikke seriøst. Imaat, ingerlavunga pissutigalugu apuukkama taakaniinngilatit. Naa, 2 minut, 3 minutsiinnarpoq kinguaattoorpunga. Naa, kisianni aftalitsinni taakaniinngilatit. Taamaammat ingerlavunga. Imanna. Tassa allaanerussuterput ilissi soorlu Arsenaliugami taanna ima kinguaattoortoq taava aappaa Keane Manchesteriulluni. Imaattoq allaanerussuterput tassa imaattoq Manchesterimi pimoorussisoorujussuuvoq piffissaq ataqqeqqinnaarparput imaattoq takkutinngiallakkavit tassa ingerlavunga naamik. Tassaniikkami aamma tassa imaak inoqatiminut ataqqinninni piffissaq ataqqillugu. Aap. Suu. Tassami uanga aamma taanna misigivara soorlu. Pimoorutissagukku uanga aamma tassami iluamik opdatererneqartariaqarpoq. Suu. Naa. Massakkumut takugigaana unammialeqqiliuttutinuna. Siullerpaamik tassa una Grønlands Stærkeste Mand ingerlanniakujukkaluaramikku inuiattut ullorsioratta. Aamma sunngitsooqqikkamik taava aammalu soorlu qanormaa. Taava inuiattut ullorsiornerat nalaani imaluunniit kinguninnguaasussaanikuugunaraluarnerpa. Unammisitsisussaagaluarama hangarimi. Timmisartoq kalillugu og så videre. Dødløfti. Taava unammeqataasinnaasortagut tamaani Danmarkimut unammiarami. Konkurrence. Taava soorlu takkuttussaqarpiarnani. Aamma taannartaa pakatsinartoq. Taava aamma unittooqqiusappoq tassani nikallornarluni allaat unngillikkaluarlunga, nå, hvad fanden skal jeg, unitsiinnassanerlugu allamik hobbitaarlugu. Kisianni Ungarnimi attavigineqarama tikisikkusukkaanga. Attavigereernikuugaluarama siornatigut iluatsittarnikuunnginnamikku. Taava sponsorersisarsisimareeramik aqqutaa ineqarnerillu tamaasa akilerlugit tikisinniariarmanga akuersinikuuvoq. Nå, taakkua tikisissavaatsit taakku akiligaannik. Aap, taakkua unammisitsisusut akiligaannik. Taava imaat, sponsorissarsiornerit massakkut maani ajornartorujussuartut uanga isiginngikkutta. Santa Monicamiittussaagaluarama juunimi Pro Show, professional. Aap. Martins Licis nunarsuarmi nukittunerpaaniku Santa Monica Classic aallartikkamiuk Arnoldip unitsinnikuummagu. Taava han tager over ukioq manna siullerpaameerput. Kingusilaartukkut piareersarnerat aallartissimammat unammisussat nammineerlutik akiliisussanngorlutik. Taava sponsorissarsioraluarpunga tassani. Ataasiinnarluunniit imaattornini. Jaa. Taava pakatsivunga tassani ilumoortumik aamma annikkusunnarpoq imaat. Inernerparpassuarnik Kalaallit Nunaanni erfalasut nittarsaattarnikuullugu qisuariarnarilaarpara taanna pakatsinaralugulu. Iisaaq kommentarertuaannarpoq arlaatigut susoqaraangat. Kimmi sponsorerniarsiuk. Angusaqartussaavoq taanna. Suu. Sponsorissarsiorneq maani Kalaallit Nunaanni ajornakusoornartuaannarpoq aana. Asukiaq uannut ajornangaatsiarpoq tassani. Firma anginerit tamarmik, pisiniarfiillu assigiinngitsut imaattornikuugaluarpakka. Taavalu. Iluatsittoqanngivissorpoq tassani. Taava tassami soorlu ukua imaattornerusariaqalerpasillugit uanga naluara kingusinnerusukkut qanoq issanersoq kisianni uani qaaqqusaavunga Ungarnimut taanna akuerivara. Aamma Norgemi novembarimi ingerlattussaagamikku Skandinaviens stærkeste mand. Tassani uani eqqarsarpunga uanga taakugassaguma mentaliteti ajugaanissara pillunga taakugartussaavunga. Naqissusersinnaagaanni ingasassuaassaamik Skandinaviami. Aamma dødløftera qaffisinnerpaareerpoq Skandinavia tamaat. Taava neriuppunga piviusunngussasoq taakanngaanniit akilersinnaanngippassuk. Sponsorissaqarnangalu tassa aallarnavianngilaq aamma nammineq. Ukua inuuniarneq akisuallaarama massakkut ineqarneq tamaat akilertarlugu, biili, internetsinut tamaat. Taava nammineq sponsorissarsiorniaruk kisianni tassa privatiniaat. Uku allat timersoqatigiiffiit ajornannginnerusumik sponsorissarsiorsinnaasaramik. Suu, tassa taakku ukua. Aammami kisianni taama ajornartigisussaanngikkaluarpoq. Uanga isumanni skattimi nusuttarpaat. Pissanganarpoq taanna Skandinaviami nukittuneqqusaannermut unammissutissat marserakka taanna uani takulaassavakka. Uannut tulluartorujuugami. Taama. Dødløft max, log lift, frame carry, tire flip, loading objecter, Atlas stones. Eventi arfinillit. Pointinillu annaasaqarpallaarsinnaarpasinnagu. Taavalu imaattoq sponsorissarsiorniarneq aamma immikkut imaattoq soorlu. Eqqissillutit imaattoq taakku eqqarsaatiginagu trænerujoorsinnaallutit. Sponsorissarsiorneq aamma taanna immikkut niaqorlugu taasarpoq. Initoorujussuuvoq uannut uanga, imminut selvdiagnosticeret ADD-qalaarunarama. Hyperaktiviusorujussuusarama qarasara sukkasoorujussuarmik eqqarsarsinnaallugu. Taava soorlu eqqarsaatigiinnarluguluunniit imaasiussaanga tassanngaanniit soorlu nukissaaruteqiusilluta. Taava, jeg gør det i morgen. Taamaasseqattaarluta, taava får de aldrig gjort. Qinngarnartorujuuvoq taanna uannut. Taanna arlaatigut ikiorteqalaarsinnaagaanni tassuuna. Iluassagaluarpoq aamma qarasaasiassarnerpaasartuunnginnama. Soorlu iterumik neriguma trænerneq soorlu praktiskiunerusut ullormut ingerlallunga uanga. Tassa uanga. Iluarinerusakka. Taamaammat aamma una atortorissaarutinnguaq pinikuuara redigeriinissannut eqiagersuarsuarakku. Una imaattoq atortorissaaruk imaattoq. Naammassiutta tassa ikkuteriaannanngussaaq klipperisariaqanngilara piffissaq atortariaqanngilara uunga. Taava una en, to, tre, imaattussaq. Taava Kimmimut sponsoriusussat qarumannaun taanna Skandinavia. Taava una novembarip. Ukioq manna. Suu, 22. Kimmi sponsorissarsiorpoq. Yes, Østre Toten Kommune, Oslo, Oslomiit en halvanden time. Ataasiaannarnat Facebook-eqqartoortinnikuuat. Imannak, Facebook firma 324 kun 400 kilo kiveqqaarakku tassa Facebookeqqaartoornikuuvoq. Nutaarsiassasunaata tamaat ilinniilluni. Taama 401. Sunniuteqarujussuarami imannak. Soorlu. Kalaallit Nunaat tamaat soorlu imaattortut. Soorlu nukkajallattut. Taanna malunnartorujussuusarpoq nuannertarpoq aamma meeqqanut annertunerusumik inuusuttuaqqanullu sunniuteqartarnera nuannaartorinnillutik assiliseqatigiumannittut sungiusartalerama imatut inspirerersimillutik. Taakkua nukissarujummik tunisisarput uannut. Soorlu sunniuteqarsimalluni inunnut assigiinngitsunut. Ja. Eventerisinnaasat immaqa tullia tassa novembarimi. Taava ima tulliata tullia. Tullia qanittumiuarma ilaa? Suu, tassa Ungarnimi septembarip 13-ianni unammissuugut. Tassa. Sapaatip akunnera taakaniissuunga angallaterujussuaannga aamma bygningikujuit kusanartut alakkarterlugit nuanneruvoq. Imaat, nalunngereerpigit suut imaattortussaanerlugit soorlu sumimaannaajuna, nalunikuugit sorlerpiaq eventi pineqartussaasut taava immaqa Arnoldi ataaniunngikkuni. Immaqa World's Strongest Manimi ila sivisuumik imaattornaveertaramik qinngarnartorujummik. Kisianni uaniippoq taanna. Taakungaaraangavit aatsaat siullermeerlutit misilittarpatit ila. Tassami unammissutaasussat. Ukua misilinnikuunngillat ilaannikkut. Unammiartarnikuuvoq taava. Taanna. Taava nammineq maani sananikuuvutit taakku kuulersuit. Aap, atlastiinneq. Suu. Taanna atlastiinneq 160 kilo sananikuugakku, 22 tommiusassaaq soorlumi. 21 tommiukkuni 22 tommiu. Nalinginnaasut tassa angissusigisartagai taava oqimaannerussappat immertarpaat assigiinngitsunik imminernik. Suli taanna angissuseralugu. Taava tassa 160 kilo taanna pigivara allami naamisunga kivittaqattaarlugu oqigilerlugu assoruunagga taanna. Taava sunaaffa nukkassuarsimallugu. Nunarsuarmi ikittuaqqat atlastiinneq taamaattoq 200 kilo. Nalinginnaasumik ila kiveriarlugu niuminnik ileqqaarlugu taava tigoqqeriarlugu. Qaqittarpaat. Taava nukittulluaraanni nusuinnariarlugu naamut attuuteriarlugu soorlu niunut ilinngivillugu qummoorlugu tassami. Iliffissamut ilineqarsinnaasarami soorlu. Tom Stoltman takunikuuara, pingasoriaq nunarsuarmi nukittunerpaanik tassa atlastiinninni nukittunerpaaq. Taamaalisinnaasoq. Taava uanga tassa sungiusaannartarlunga taanna 160 kilo. World's Strongest Manimi finalimut angutinngitsooratta. On Team Strength trænertarferujorujussuaq strongmaniinnavissuarnik fokuseqartut. Assigiinngitsorpassuarnik dødløftinut allaasunut tamaat. Taava atlastiinni aatsaat tassani siullerpaarpaamik misilippara 160 kiiluunngitsoq. 180 kilo misilikkakku one motionerlugu taamatut. Oqigalugu. Taava 200 kilo. Aamma taamaaleriasaarlugu. Artornagu aamma taamatut. Ikittunnguupput nunarsuarmi taamaalisinnaagaat. Qanoq ippa Kalaallit Nunaanni inukittunnguamiilluni makku akornanniinnikuulluni soorlu nunarsuarmi nakuunerpaat ataatsimoortitat akornanniilluni. Soorlu inuit qassit billioniuppat ilaat. Syv, otte massakkut. Ja. Taakku iluanni 2022-mi nunarsuarmi nukittuneqqusaattut inuit 30-innaavagut. Inuit top 30 iluaniippugut. Taanna ingasalaartorujuuvoq tassami uannut. Angusaq upperiuminaalaartorujuusinnaasarpoq. Tassani ila oqinnerpaat akornanniippit? Suu, immaqa oqinnerpaat 135, uanga immaqa 145 kilo tassani. Nukittuvunga assorujuk tassani aamma. Assigiinngitsutigut immaqa massakkut taamatuusassuaq nukittuvunga qasujaannerussuunga aamma massakkut kisianni aamma tassami. Oqimaanninngoruma aamma allatigut nukittuneruffeqarsinnaavunga soorlu balanceqalaartorujuusarpoq tassa assigiinneq ajorpoq. Taava qanoq sivisutigisumik takorloorsinnaaviuk suli tassaniissinnaallutit immaqa qaffariarlutit soorlu uku arsartartut eqqarsaatigissagaanni 30 anguaamikkit appariartuaartaramik kisianni arpattartut imaattoq, elite imaattoq qaffasissorujussuarmik imaattortut angusaarsinnaasut suli 40 tungaanut ingerlarsorsinnaasaramik Alex Kranzi killeqaasattarami timersuummiit timersuummut. Suu, ukua strongman allarluinnaagami timersuut. Aamma Mark Felix eqqarsaatigissagaanni qernertormiu taanna 58-inik ukioqarpoq. Suli ingerlavoq. Ukiut kingullikkunni unammeqataasarpoq suli Arnold Classicernitta nalaani soorlu peqataasarluni. Taannaava imaattoq grippeqarsuartaa. Aap, suu, Hercules Hold, aap, verdensrekordeqartoq taanna. Aatsaat soorlumi 38-usanni ukioqarluni aallartikkami. Taava ukiut 20 nalinginnaasumik periarfissaqaasattarpoq. Soorunami una, han er en ud af en. Ja. Utoqqalineq ajortuusoq. Kisianni strongman iluani ukiut 10-init 15-inut immaqa. Ingerlasinnaapput. Taavalu uanga strongman aatsaat aallartinnikuullugu iluamik 2019-imi. Tassami verdensplanimi una HB-innaajunnaarpoq aatsaat tassani. Ja. Taava suli immaqa Soorunami minimum 40-liinissamut tungaanut. 89-iunnguatsiarpoq. Taanna aamma unikkaluariarluni aamma aallarteqqippoq. Suu, taanna qassinik ukioqassaaq, 36-isassuit. 36. Verdens stærkesteminngaanniit aamma taakku allamut nuukkaluarput misiliigaluarlutik alkoholili tilluullutik. Tilluullutik. Suu. Angitigaluni imaattoq Thori sixpackinilluni. Sixpackeqarsuaq tassami. Tassani suli massakkut 200 kiluulluni nuisapput. Ja, aamma. Kisianni 160 kilo tassani. Imaattoq. Aamma taanna ajugaarusussuseq pigisorujussuugamiuk Eddie Hall qinngarikatallugu imaattorpoq. Soorlu 501 kilo kivinnikuullugu taava Eddie Hall. Officialiunngilaq, officialiunngilaq, taava imaattoq taamaakkattareerluni. Suu. Una ingasaqutaa qanittumi tassa taanna 505 kilornera. Haftori kivitseriaasia stange rulleriarlugu kanaaminut attuuppat aatsaat kiveriarlugu. Soorlu teknikkia taannaalluni. Taava kivitsilerami nateq ajorsimagami soorlu. Nusukkaluaruniuk nikittarluni. Soorlu sisuujusattarluni. Taava teknikkinik allanngortariaqarlugu, stangi saarluinnaanut periarluni tigoriarlugu taava kivillugu. Taamaalisariaqarlugu taamaakkaluartoq suli teknikkinik allanngoraluartoq kivippaa. Taamaammat septembarip aallartinnerani 510 kiveriarnissaanut platformi ajortussaanngilaq tassani. Upperilaarpara ilimagilaarsinnaavara 510 kilo aamma kivissagama. Tassani 100.000 dollars. 100.000 dollarsinnaassaaq kivikkuni. Aamma 505 kilo kivikkami soorlu suli nukissaqarpasilluni kivikkua. Suu. Soorlu Eddie Hall siullermeerluni tassa 500 ammaqqaaramiuk. Iligamiuk silaa aallarluni, aalluni. Suu. Soorlu angissutsiminni taanna teknikkialu pitsanngornikuugaarmat immaqa sivisulaartumik sungiusarluni ajoqusinngivikkuni aamma apeqqutaasarnermik skadiararpassuit takkussuunnikkaarujussuugami soorlu massakkut uanga bicepsinnut ajoquteqarujoorpunga. Soorlu aporfiaraqarsinnaasarluni sungiusarneq. Peqartuaannarpoq kisianni piffissaqariasaartarami ajoquteqanngiviffik. Meget sjældent kisianni. Taamaaffiup nalaani immaqa 520-ersinnaagaluarpoq. Imaattuinnaavittoqarsinnaannginnami ilaa aamma soorlu toppimiiginnavissinnaannginnamik soorlu uku bodybuilderit aamma eqqarsaatigissagaanni toppimiiginnaavissinnaannginnamik bulkeqqaartarpoq. Aamma imaat strongmanimi taamaattarpaat. Soorlu appaqqilaartariaqarluni arlaatigut. Oqimaallisarnerup nalaani taamaallaat kisianni taava immaqa aamma taannanngortoq kaloriat appalaarlugit aalanerulaarluni taava peqqissilluni soorlu. Pinnguarisarparput peqqissuserput. Peqqinnanngitsorujuusinnaasarpoq kisianni tassami aningoqqinneqartuaannaassapput peqqisseqqittarpugut. Imaat arpattartut uku aperineqartuaannarput sooruna taama takitigisumik arpattartut naalliutserujoorlutik aamma strongmanimi taamaattarpaat soorlu aperineqartarpit arlaatigut sooruna. Immaqa arpattarnerup tungaaniinnerorpasikkunarpoq. Suu kisianni soorunami ilaannikkut aperisoqallattaasarpoq sooruna. Kisianni assut nukittorusuttorpassuusarput inuit imminnut unammillertut taanna fitnessilarsuaniingaarama uanga tusaavallaarneq ajorpara. Aamma soorlu. Jeg nyder det bare massakkut nuannarisara aalluterujoorpara. Uanga nuannarinngisara aallunnikuuara. Taanna sakkortuvoq. Suu nuannarivissortariaqarpoq. Soorlu uanga nuannarigaluarlugu sakkortungaarmat oqimaaffeqarpoq kisianni suli nuannaralugu. Taava soorlu takorloorsinnaavara nuannarinagu aallullugu mentalimut aamma oqimaannerussaaq. Imaattoq. David Goggins ima ingasatsigut nuannarinngilara amarpannak taassuma. Taamatut timersorneq nuannarinngilara. Kisianni mentalikkut taanna aamma. Kisianni mentalikkut unammillerneq imminut nuannarivaa. Suu, imminut naalliutsinneq nuannarsuarpaa. Qaammat sapaatip akunneri kingulliinnannguaq 320 kilometer arpappaa 66 tiimi uninngiivilluni. 1 miles amigaatigiinneraa taamatut aasiit Instagramikkut ikkussivoq. Kakkarujoorluni aasiit ilissi sulerigassi uanga arparujoorpunga. Ingasakkami taanna seeqqoqarnanilu. Eqiasuusalluta misigigaanni isiginnaaraanni imminut taalasaarmat. Naa, tassa uanga oqaluinnarsinnaasut. Sofameerujoortoq eqiasuusoq. Taanna takullugu. Iliusartarpoq. Jeg må hellere tage mig sammen. Taamatut. Ja. Ila. Så, halvanden timersuaq. Podcastereeriaratta tamaanga killikkallalaassaagut. Suu, qujanarlu pulaartorisinnaagavit. Ja, uanga aamma qujavunga kiisami. Immaqa podcastip tulliani imaallaat immaqa eqqaaginnaavikkakkit. Aap. Takorluuinnaavillugu apersornissat. Qilanaarinikuullugu kiisami takkuttoq. Aamma aappaatigut qujanalaarpoq aatsaat takkukka atortorissaarnerullungalu. Suu. Imaattoratta mikrofonigissaarnerulluta. Taava. Neriullunga pissarsiaqaallaajumaartoq. Tassa pinngitsoorani arlaat tusarnaartut imaattorumaarpaat. Tassa atorluarumaarpaat imannak imaattumik tunngasariaqanngilaq. Makkununnga, kivittaarnermik tunngasariaqanngilaq. Sumulluunniit atorsinnaagami. Soorlu taanna traumannguarluunniit eqqaasat arlaat imaattorumaarpaat. Immaqa soorlu ilaannikkut pisariaqartittaratsigu uisinneqalaarnissaq imaattoq. Arlaat tusaasaqalaarnissaq uisitsisussamik. Soorlu inooriaaseq taanna, taannaannaavissuaq atoraangatsigu malugineqaratsigu imaattoq. Arlaat, inooriaaseq atorujuinnarlugu unittooqqarujoorluni uisitsisussamik ilaat pisariaqartitsisaratta. Tusaagaatsigu. Suu, taava aamma sapinngilara. Suu. Taava. Ja, tassa neriuppunga. Tassa taamaattunik suli ikannernik takorusuppugut tamatta Kalaallit Nunaanni allanit imaattortitsisussanik. Facebookimi qaartoortitsisussanik. Positivimik. Yes. Yes, qujanaq. Illit qujanaq. Ja. Thank you. Yes, bye. Bye.